Fils du feu, l'amour. Ah, qui croit prendre la mer sans mordre le sel? Qui croit s'y jeter sans la dénouer tout entière et la tarir de toutes parts plus que le soleil? Qui croit regarder l'amour sans s'engouffrer dans le regard, qu'il se masque de sable comme l'autruche? Qui croit interdire à la vague de son corps l'oscillation bienheureuse des prémices d'une autre chair et la dilution frémissante de l'âme taciturne, mélangée aux membres comme la profondeur à la surface? Et la mer matinale est ce laitage blanc, cette infusion d'aube et d'écume, quand l'amour n'a plus que sa douceur disséminée. Qui croit traverser la couronne de l'amour et de la mer sans le raccourci de l'oiseau et de la barque, qu'il s'empierre dans le champ des nébuleuses? Comme le bois du liège précaire et têtu, s'il est vrai que la barque du corps oppose à l'amour le flottage du vent et l'instinct insubmersible de vivre pour ne pas se prévaloir que mon âme aille au corps. Vaisseau vide des corps insolubles et infusés à l'âme et la souquant au plaisir combatif et rayonnant, quand l'énergie inconsciente tire le charbon au feu et l'amante inerte à la dernière brassée de l'amour. C'est au large d'elle-même que la mer refait son empan, et par le courant des oiseaux elle résiste au chaos, car l'aile tire sur elle l'attouchement du ciel séparatif. Comme des oiseaux heurtant ensemble la hauteur, qui empêchera la parole d'exciter la distance, par quoi l'amour change d'air sans changer de proie? Et voici sur nous l'adoucissement anonyme d'une blancheur, comme les pierres séparées de l'étreinte des astres, et poussant à la pureté le ruisseau qui manque à la mer. Qui empêchera l'amour de passer au crépitement du regard et d'entrer dans cette famille de flammes évidentes, et la jalousie de cerner tout son or contemplatif? Par le corps, l'amour est une patine familière, une borne douce aux quatre champs du monde. Mais le regard, tu ne sais s'il te détruit comme l'incendie en fuite funèbre sur soi, ou s'il t'épouse encore dans les soutes de la mémoire. Qu'importe, qu'importe, résiste à tout par l'amour, comme la voile entraînée par sa résistance au vent. Comme le rose de la rose qui ne veut point passer avant que le vent ne sache cette couleur qu'il a noue. Bouche belle et graciée, non par vivacité de verbe, mais par ce lent hydromel exprimant du silence. L'arme décentrant soudain les regards entrecroisés, et l'amour plus muet que l'avancée bleue du surfeu. L'amour interdit retrouve ses reculs d'ombre disjointes, retarde l'instant du feu, et chacun y entre seul comme l'Holocauste.